batuk, obat batuk, obat batuk, obat batuk yang mujarab, obat batuk yang mujarab, obat batuk yang mujarab, obat batuk apa ya? Oh ya teman-teman, di infonya buat obat batuk berdahak Tapujung sembuh udah hampir 2 minggu. Kalau ada obat yang mujarab boleh diinfokan obatnya apa. Terima kasih. Salam sehat, salam damai, salam sejahtera, salam kreatif.